hita di tongatonga ni huriana. Molo tung pe songon on amang Tampubolon, haroronami, las ma rohamuna. Tarlumobi si Lusi, ya. Lusi, selamat berbahagia. Sai anggiat ma maranak marboru hamuna tu joloan ni ari on. Songon i nang si Aritonang ate. Pinantikhon hujur ma di topi ni tapian. Tu dia hamu mangalangka, sai tusi ma dapotan pansarian. Emma tutu. Sahat-sahat ni solu, sahat tu panggabean. Adong do tumpak sian HKBP Tanjung Piayu, pasahatonnami. Alai pasahatonnami ma annon i tu amang sintua R. Tampubolon. Sahat ma tu panggabean, sahat tu parhorasan. Songon i ma, amang pandeanami, baen hamu ma. Ala adong hape sian Ina Kamis. Memang amang si Tampubolon on aktif do inang on tong di punguan ina. Hupasahat hami tu hamu inang. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate nang di parpunguanta di tingki on, nang di las ni rohanta. Di amanami kedua belah pihak keluarga, dison hami ro sian tongatonga ni huria HKBP Tanjung Piayu, tarlumobi ma sian tongatonga ni punguan Ina Kamis na adong di huria HKBP Tanjung Piayu, rap hami dison dohot angka amang parhalado ni di hurianta. I ma na parsidohot hami tutu di las ni roha ni amang dohot inang kedua belah pihak dison, tarlumobi di pengantin. Parjolo sahali dohononnami tu Aritonang dohot si Lusi Tampubolon, selamat berbahagia ya inang ya, tarlumobi untuk Lusi ya. Parjolo dohononnami tu pengantin ma jo ate. Nga hudok hami nangkin selamat berbahagia. Untuk Lusi, Lusi, kami yang tahu ya inang, Lusi sudah sangat matang ya. Yang kami tahu selama ini perjalanan Lusi dari mulai kami kenal di gereja HKBP Tanjung Piayu, mulai sekolah minggu kami tahu perjalanan Lusi seperti apa. Kami percaya Lusi bisa, ya, sangat dewasa. Juga di kehadiran keluarga Bapak, mungkin kami tahu juga Lusi sebagai anak paling besar, bagaimana tanggung jawab seorang anak paling besar, kami tahu Lusi perbuat di keluarga, terlebih di hadapan Bapak sama Mama di sini, ya, Nang. Ke depannya kami juga percaya, demikian juga buat si Aritonang ya, Amang ya. Kami percayakan boru kami ini, Lusi ini, 10 tahun kalian yang kami tahu kenalan, udah tahulah seperti apa Lusi seperti biasanya. Jangan nanti udah menerima pemberkatan dari Tuhan hari ini, menjalani ke depannya, ada kata penyesalan. Jangan ya, Amang ya. Kalau ada pun kekurangan kelebihan, itu harus saling menutupi. Jadi yang kami tahu si Lusi ini anak baik-baik ya, Amang ya. Jangan nanti kecewa. Juga buat Lusi, kalau ada permasalahan di rumah tangga ya, Nang, jangan cepat-cepat mengadu sama bapak sama mama. Tapi mengadulah sama pihak mertua. Kalau masalah rumah tangga itu tidak ada yang tamat. Kita pasti belajar dan belajar. Tidak ada yang tamat. Kalau sekolah ambil sarjana mungkin tamatannya ada, ijazahnya ada. Kalau yang berumah tangga tidak ada, belajar terus. Ya. Songon i ma tutu nang di kedua belah pihak keluarga, Amang Aritonang dohot Inang dison. Ba dipasahat hami ma boru nami on tu hamu, Inang, manang songon dia pe on, ba marpanganju ma hamu di gellengmuna, di anakhonmuna. Alai pos roha nami molo di si Lusi do, seorang yang bertanggung jawab do on. Nga huida hami di sehariannya di huta nami an, Inang dohot Amang, ndang pola mabiar be hami disi. Songon i ma tutu di amang boru nami, Amang Tampubolon. Ate amang boru, na huboto hami tampuk ni pusupusum on, boru buha bajum on. On do sita-sita ma ate amang boru, ingkon sehat do ho. Terharu do hami nangkin paihut-ihut pardalanan ni ulaonta on amang boru. Bah, molo huida hami selama on kesehatan ni amang boru, boha do naeng tutu annon, boi do manortor amang boru on. Ia pala pesta boru buha bajuna on, sangat dipatudu amang boru do saleleng on, boru tondi-tondim on amang boru. Sonari nga ro be pemilik tondi-tondi i Aritonang. Tapasahat ma tu Aritonang ate amang boru da. Emma tutu. Jadi songon i ma tutu di haroro nami dison di namboru si Lusi, songon dongan punguan ni na di hurianta. Namboru, dison hami torop so piga, alai mansai torop do, ro do hami sude. Jadi dohot berbahagia ma sidohonon nami. Tung adong pe annon hupasahat hami dison, otik so sadia, Asa sititi ma ninna sigompa, golang-golang pangarahutna, otik so sadia sai godang ma pinasuna. Emma tutu. Boti ma.